Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизоралъ балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял! Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Критикаялъул цӀал» абураб передачаялде. Гьаб ахираб заманалда гӀемерисел районцояз лъанги, лъачӀогоги гӀемераб хабар бицунеб буго ГӀарани росулъ цӀи балеб бугеб школалда сверухъ. Школа лъиялиго балеб бугила, гьанже йигей директор нахъе рехизе ургъараб план бугилан, тендер бергьинчӀев застройщикасухъе школа базе кьун рагӀулила ва гьеб гуреб цогидабги. Ай, кодоб босизе гӀоркь гуреб, гӀодоб лъезе тӀинаб гурел корохъ харбал рицунел руго гӀемерисел гӀадамаз. Гьелда божулелги камулелги гьечӀо. ГӀажаиблъи гьабизе ккараб жо буго, гьеб хабар бицунелги, гӀолеб гӀелалъе тарбия-лъайги кьолел, лъикӀаб квешалъе къимат кьезеги лъалел цо-цо мугӀалимзаби рукӀин. Лъиданиги лъачӀунаниги гьезда лъазе ккола, ургъичӀого рагӀи бицинги, ишан босичӀого тумакӀ речӀчӀиги цого жо бугеблъи. Умумузул аби буго, бициндал тӀекъавги, вилълъиндал рекъавги лъалилан абураб. Гьединлъидал нижеда ракӀалде ккана гьеб хабар лъугӀизелъун, кӀиябго рахъалда ругел гӀадамалги ахӀун, гьеб суалалда сверухъ бугеб ахӀвал-хӀал цӀехезе. ПатӀимат, дие бокьиланха бицине, жакъа кӀиго чи данделъараб асли къаялъ бицунеб жого, нилъер районалъул ГӀарани росулъ бугеб гьоркьохъеб школа къалеб бугила, цинги гьениб цӀи пристройка балеб бугила, цинги гьелда сверухъ буго аслияб бахӀс, руго гӀарзал республикалде, правительствоялде, цинги гьединго республикалъул бетӀерасухъе, батӀи-батӀи министерствоялде руго гӀадамал хъвадариле. Нужедаги гьеб лъалеб батила, дие бокьилан гьелда сверухъ дуца баян кьунани, щиб гьеада гьабулебги, кин къайдалъ гьелъул ахӀвал-хӀал бугеб ва кибаад гьеб щун бугеб. Гъайрбек, нужее баркала, заманги батунани рачӀаралъухъ, нилъеца никӀого кьезе кколан эбе информация къватӀибе букӀара. ГӀарани школа баялъул хабар, дида кколаха, чанги чи, руководительствосан байбихьун, гьеб анищалдаса нахъе ана чанги руководитель ГӀарани школалъул. Чанги цӀалдохъаца лъугӀана гьеб школа, гьеб жодор гӀумруялда гьеб анищги бахъинчӀогун. Ну, исана гьеб щвезе рес щвеялдаса, дида кколев вукӀан ракӀалде кутакалда киналго рохунги рукӀинин. Гьелъул кинав вукӀани хабарги букӀинил оржо ракӀалдецин ккун букӀинчӀо. БитӀараб дуца олеб жо, гӀемер хабар элда сверун бижун буго, ну, хабар бижиялъе кинаб букӀананиги гӀилла гьечӀогун. ТӀоцебе гьеб школа базилан бицунагун толагун, 3-абилеб марталъ распоряжение бахъан главас об инвентаризации комиссии в связи с новой школой. Гьеб распоряжение гьабун, 3-абилеб къоялде дица бакӀалде ахӀана гъузул школалъул руководитель СалихӀат Магомедовна гьебгун ознакомить гьайзе. Ознакомить гьун, гьел тӀаса хадусе къоялъго ахӀана гьани гъоб цо школа-интернаталъул руководитель МухӀан Сайгидги, гъойго СалихӀат Магомедовнаги жойсаги. Цебелъун количество лъималазулгун, жакъа фактически гъва гӀодор рукӀунел лъималазулха. Интернаталда ругел лъимал, военнослужащиязул гьудуй хьвадулел лъимал отдельно, ГӀарани школалда приходящий лъималха, росулъ жаниса лъимал. Жиб-жиб лъимералъул гьавуна анализ, кина лъимал кийихун рачӀун руги, кийихун ун бажарулелиха цӀи школа балев вугунани. Хадун нижецаха гъва школа къалеб бугунаниха, хадуси рииги занхек уни жо къунлъидалха, гьелъул гӀадлу гьайзилан ахӀана гьел кӀиявго руководитель гьаб бакӀалде. Гьаб бакӀалда гӀодоги рукӀун гьавуна разбор, гьел списокал дихъ гьаб бакӀалда руго кӀияв школалъул списокал. МухӀаммад Сагидица гъоб школалъулги рачӀан гьале списокал, ГӀарани школалъул СалихӀат Магомедовналъги рачӀан. КӀиябго школалъул списокал гӀодолъун гьале ГӀарани школалъул тӀубараб списокалги. Жиб-жиб лъимер кий ун бажарули, кина выход из положения букӀуни, кинаса гӀунцӀили хадуси школа бан лъугӀизегӀан гъузул хӀалтӀияли, гьелъул дун озадачить гьавуна районалъул руководителас. Гьел тӀаса хадув нижецаго гьаб бакӀалда бажарар анализ хӀалтӀулги гьун, ниж рахана тӀаде главасухъе. Дуаги бицана, мухӀкана, дун озадачить гьавуна руководителас, дица балагьил гьаб районалда киб бакӀалда лъимал кийихун тӀаде кигӀан количество росун бажарули кина школалде ялилан. ПатӀимат, мун кӀалъалев гӀайгьавги, Сразу бачӀинаш бокьарав чиясул пикру, щайдай гъвагъоб школалда тезе бегьуларил ор суал бачӀуна. Ага. Гъвагъоб школалда тезе бегьуларинил ор хабар тӀоцебе къоялъго онха. Бегьуларила, акт аварийности бугила гьагъаб школалъулил он. ГьагъакӀалда жани тезеги бегьуларила, гьагъаб строящая площадка освободить гьабизе кколила полностью ил он. ЦӀийи школ базе кканани? ЦӀийи школ базе кканани. Гъватиялъул хабарго букӀин гукӀинчӀо тӀоцебесеб къоялъ нахъе. Гьанже дун ана Гиничукьа школалде, дун ана ЦӀадай школалде. Дица киса-киб бугеб контингент лъималазул, бугеб проектная мощность жиб-жиб школалъул халана, кикӀалде тӀаде лъимал кьун ажойл ругели. Дида тӀаде лъимал кьун мажолеб, цо бегьили, кӀиго бегьили, гъва росулъе анихун росулъ, ани гӀарани рачӀун лъимал бамахъингӀан росулъ чӀайилан айзе гьила, росулъ рачӀун цо-цо кӀикӀи лъаб-лъаб вукӀаниги, анцӀго вукӀани лъимерха. Но гӀарани школалдаги кӀинусел хадур лъимер гъва жани бачун мажарули школа цониги гьечӀо, гьечӀо. Гьебмехалъ дида ракӀалде ккана дица, дун дунго хӀалтӀархидал 27 соналъ начальный школалъул учительницалъун букӀуна, эбелалъулги лъимазулги гӀада, чӀиги къурушги гӀадинил рукӀун, гьедин рукӀун начальный школалъул учительзеги лъималги. Гьединлъидал гьеб тӀубан школа къали гури, хаду нахъруссунар чагӀи гури, всего лишь приостанавливать гьолуйхидалха школа. Реорганизация гьолечӀкидалха. Гьединлъидал цоцадаса ричӀизайчӀун вукӀин, кидай гьал кӀиял цо бакӀал жани руссине гьолякӀалдайилан гурунани, дун хӀалтӀичӀо тӀоцебесеб къоялъ нахъего. Гьел цо-цо кӀикӀи гьел рикьулякӀалда дун хӀалтӀичӀо, кинав вукӀанигха. Гьебмехалъ дунго жани йикӀаракӀги буйхул, возможносталги лъали, дидаго проектный мощностьги лъали, жиб-жиб кабинетги, киналго бегьули-бегьулари, плюсал-минусал лъали бакьайчӀи школа буйхидал, дида ракӀалде ккана, лъикӀ нухалги ругин, асфальтированная дорога, безопасная территорияги бугин школалъул, безопасность хидалха бищунго нилъеца учитывать гьайзе кколеб жо. Гьеб безопасностьги букӀине дида ракӀалде ккана, бакьайчӀи школалда буги гъоба начальныйхул корпус, дун бакьайчӀиги ана, дица халана начальный школалдаги щуго класс бакьайчӀи, гьаб цо основной корпусалда рахъинайзе кин ресал ругели. Ну, кинасокӀан гьеб щуго класс жани бачун мажоли возможность хваги дица балагьана, дида ракӀалде ккана, цадахъ учитель, гъол цохӀо лъимал гурониги, нижер аслияб мурад вихьудалха, гъол учительзайги хӀалтӀизе, дальше гъозиги хӀалтӀул, гъоб цӀунизеха гъозул хӀалтӀи. Цадахъго гьаб бакӀалда гьалгущин лъималги, гьалгущин учительги гьун бажолин, нижехъа сохранить гьаси хӀалтӀиги гьун мажолил он, ТӀоцебе гьаб бакӀалда айзе ккола, тӀоцебесеб къоялъ нахъе дир аслияб мурад букӀана гьагъал учительзазул хӀалтӀи цӀуни. Щайил унани, кредитал сарокӀуна, лъимал кӀудие гӀун вуго, лъицаниги планировать гьабун букӀун, чанги чиясул чанги жиндирго план букӀун батила, жиндир щолеб харжалда рекъонха, цо кӀигоги лъабгоги соналъ. Гьединщинал жал, дица тӀоцебесеб иргалда дунго йихьун гьезул положениялда, гьезул хӀалтӀиги лъималазулги цӀуни вукӀана аслияб мурад. Раз школа биххулехул, гьеб щай биххули, гьеб щай туларил ор вопрос дир возникать гьечӀо, лично дун гьалал лъималтӀаги учительзатӀаги хӀалтӀана. БакӀайчӀи школалъул директорги ахӀун, гьалядин возможностал ралагьизе ккола, гьал лъимал, нужер школалъул лъимал основное зданиялде рачине, гьал цо лъималазе полностью гьаб корпус кьезе. Сразу айзе ккола телевизоралъухъ балагьузе гьеб рагӀиз букӀинха, бекьедерил я лъималазе, я учительзазе, я росде, кинаб букӀаниги гьелдасан мукагьаб гьечӀо. Гьаниб бакӀ ккун букӀаго абизе ккола, жидер цо хасаб мурад бугел, сверухъ лъугьунеб толеб жо дубанисан рагӀун гуреб, гъорлъе раккун хӀакъикъат лъаларел умумулги, учительзабиги лъугьуна районалъул прокуратуралде, республикалъул хӀукуматалде, хӀатта Россиялъул президент Владимир Владимирович Путинихъецин хъвадаризе. Гьай-гьай, гӀарзачагӀазул бугеб унти, къварилъи цӀехон, хадусеб къоязда БагӀрани школалде рачӀана Дагъистан Республикалъул гӀилмиябгун лъай-кьеялъул министерствоялъул вакилзаби Галиб АхӀмадов ва гӀаммаб лъай-кьеялъул консультант Гулзар Идрисова. Гьел гьалмагъзабаз халшал гьабуна ГӀараниб цӀияб школа киб бакӀалде балеб бугебали, басрияб школа биххичӀого лъимал жанир цӀализе рес бугищали. Гьединго гьел щвана хасаб комиссиягун цадахъ ГӀарани гьоркьохъеб школалда цӀалулел рукӀарал лъимал, учительзабигун цадахъ, исана цӀалулъун байбихьизе бугел БакьайчӀи гьоркьохъеб школалде ва ГӀарани рагъулабгун спортивнияб лицеялде. Халшал гьабуна лъималазе ва учительзабазе церехун рехсарал школазда цӀализеги хӀалтӀизеги кинал ресал ругелали. Гьереси щай, бихьа-таралдаса тӀаде рачӀарал гьалбал рази хутӀана. Амма цӀи балеб бугеб школалда аскӀоб бугеб ГӀарани школалда лъимал цӀализе бегьункӀутӀи гьез цадахъ рукӀаразда бичӀчӀизабуна. Гьале гьал къоялда эбго гӀарзалда рекъон, родительница Магомедова Саиматилан он родительница йиго ГӀарани школалъул, гьелъ хъвара гӀарза ПутинитӀе хъван букӀара обращениялда рекъон рачӀун рукӀана Министерство образованиялъул, гьеб специальная комиссияги гӀунцӀун гьеб халайзе. Гьеб комиссиялда рекъон цадахъ курирующий заместительги, дунги, бухгалтерги, тӀубар комиссия букӀан гӀуцӀун, гьел директорза гьеб школалъул, Марям Казанбиевна гъоб БакьайчӀи школалде ана, буги условия, лъимал жанир рачин руга бихьизона, дов МахӀамсагидил школалде ана, буги условияги, дальше интернаталде рачӀин рокьар лъималазеги буги условия, гьебги бихьизона. ГӀарани школалде гьел ана, ГӀарани школалде байхьун буги строительстволъухъ, гьел халана. Экономический отделалъулги, нилъер Хунзахский районалъул курирующий министерствалдеги Гулизар Газимагомедовна гьейги йикӀана, гьезда жододаго жакъа къоялъ буги реальная картинаги бихьана, администрациялъул тӀоцес къоялъ нахъе гьора распоряжениялги, гьора приказалги, гьеб кинабниги гьеб документальном, письменном порядке буги, гьеб кинабго гьебги бихьана, буги реальная картина жиб-жиб школалда буги, гьебги бихьана. Буго гьадина вопросгиха жиги хутӀун. Гьени хӀалтӀулел руги технический хӀалтӀухъазул. По возможности районалда эл умажоули акӀалдха. Гьези хӀалтӀи кьумажоули акӀалда, гьел трудоустроить гьайзе нижеца хӀаракат бахъила. ГьечӀонани законалда рекъон до 70% оплатаги гьун, гьел рукӀуна рокъо. ПатӀимат, дида лъала районалъул бетӀерги, мунги, цинги заместительги, жавабиял ишазда руго нухмалъулелги, чанго нух данделъана, умумулгун вукӀа, школалъул коллективгун вукӀа. Гьагъада щиб гьагъаз борхулеб, родительзазул унтулеб жо щиб букӀар? Гъози батӀалъи щибги кина школа цӀаланиги, жодорго лъималазе дарсал гури лъай кьолеб бугех. Нижеца 5 апрелалъ нижеца гьавуна данчӀвай тӀубара школалъул коллективгунги, родительский коллективгунги. Гьеб бакӀалда НурмухӀаммад Махсудгаджиевич, гьеб бакӀалда ТӀалхӀат Гамзатович, дунгоги йикӀана. Гьенез протоколги хъвана, гьеле жодоцаго хъван бачӀар протоколги гьеб бакӀалда дихъ. Гьенин ниж рачӀиналде гьез хъван букӀана, опять министерстволде гӀарзаги хъвана гьез, обращениеха прокуратуралдеги хъвана. Нужедаго бихьулеб букӀаниги хагъаб, тӀоцесеб къоялъ нахъе школа базейилан 3 марталъ распоряжение гьоралъ нахъе ниж гьелда тӀад хӀалтӀулел рукӀана. КигӀан хӀалтӀулел рукӀананиги, кигӀан гьеб известность руководство лъолеб букӀананиги, гьеб рагӀизе зий бокьичӀоха. БокьичӀо. Зий бокьун букӀана. ЧагӀазищ бокьичӀи яги киназегойищ бокьичӀи? БитӀухъ бицанани, гьаб бакӀалда гьагъаб жиб-жиб лъимералъул количествоги халон, тӀаса НурмухӀаммад Махсудгаджиевичасги абун, гъоб цо школалъул директорги ахӀун, гьугъубгущин жоги гьабун, нижеца озадачить гьуинкӀана школалъул директор, жакъа буги ситуация доводить до каждого родителя и учителя. Ну, нижехъе эз гьавур собраниялъул протокол щвечӀоха. Гьорай лъаларо, гьайчӀей лъаларо. Гьоратананиги, дица гъоб цоги нух такрар гьолев вуго, гъозие кутакалда бокьун букӀан гьагъаб школ, гьагъаб здание сохранить гьайзе. Жодорго гурунани, ургъел букӀинчӀо. ПатӀиматица бицунеб кигӀаналъ битӀараб бугебали лъазелъун, гьеб суалалда сверухъ кинаб пикру бугебилан абураб суалгун, дица хурхен ккуна ГӀарани гьоркьохъеб школалъул директор ПатахӀова СалихӀатилгун. Амма гьей гьалмагъ гьеб суалалда сверухъ гара-чӀвари гьабизе разилъичӀо. Гьелъ цохӀо абуна, районалъул цо пуланаб росулъ гьединабго манзилалда цӀи балеб школада аскӀоб цӀализе бегьулел лъимал ГӀарани росулъ щай бегьуларебали я дида, я учительзабазда, я умумузда бичӀчӀулеб гьечӀилан абун. Гьей батӀаго пашман гьечӀоан ГӀарани росулъ цӀи балеб школа букӀиналдаса. Гьей пашман йиго Басрияб школалда застройщиказ ва тӀадехун ругел идараялъул хӀакимзабаз цӀализе бегьуларилан абураб рагӀиялда. Гъолго харбалдасан, нилъ къватӀире рицунеб харбалдаса изагӀан выше рукӀине кколха, кигӀан, киналго чи гурхидалха гъудинал рукӀун. Раз телевизорлъухъ балагьулезда рагӀизе йикӀин, дие къаси айзе йикӀилан, кинаб букӀаниги, мурад букӀинчӀо бакьайчӀи школалда гьел лъимал перевод гьайзе, гьел гьезие кколев вукӀинчӀани. Дица гьаб бакӀалде, кӀиго-лъабго къоялъ гьаб бакӀалде Салихат Магомедовна ахӀун, гьале гьанчи ахиралдаги уна: «Салихат Магомедовна, дуца дида бихьизай гьаб районалда тӀубараб дур начальный школа жаниб бачун бажарулеб рес бугеб школа. Дица цӀидахъан гьаб сагӀат проект гьайилин мунги цее гӀодове кӀун». Жакъа къоялда районалда гьечӀо тӀубараб начальная школа, корпус освободить гьабун бажарулеб здание. Гъоб цохӀо гъуба гуриги, ГӀарани лицеялдаги ритӀизе гьелъул. ГӀарани лицеялда не предусмотрена начальная школа. Гъозул начальный гуро, вообще школа, школалъ лъимал гъой рачине гьавуларищ? БичӀчӀула гӀисинал начальный школа бегьуларо. Бегьулар. Начальный школа нижеца бихьизабуна БакьайчӀи школалда. Гьанчи 17 суал щвезегӀан, гъобго дун ана гъоб школалде, ГӀарани лицеялде. ГӀарани лицеялда буги возможностьги, гъозулги проектная мощностьги, гъозулги кабинеталги, кикӀал щал, кигӀан лъимер жаниб бачун бажарулели, гьеб бакӀалдаги аслияб мурад буго, гъолгущин гьаб бакӀалъ дарс кьолев вукӀарав учитель, гъоб бакӀалда гъосул хӀалтӀи сохранить гьайзе вукӀин. ВакӀалда, конечно, къватӀир рукӀун харбал, ва дагьа гурин лъимал гьечӀила, гъоб гъозул класс полный лъугьарахъ гурунани, жодой класс комплект лъугьунарил он. Гьеб гьадингоци хабар буго. Жакъа ГӀарани школа лъугӀар лъималазул комплект сохранить гьонани, плюс-минус 10 лъимер, 15 лъимер нахъе ананигиха. Сохранить гьонани, гьаб бакӀалда ГӀарани школалда, интернаталда хӀалтӀулев вукӀарав учителасул рес буго сентябралъ жодорго лъималазда хадуги ун, нухги бахун, ГӀарани лицеялда хӀалтӀизе. Кинаб букӀананиги, гьелъул квалквал гьечӀо. ЦохӀо момент айз ккола гьагъ бакӀалда, ГӀарани интернаталдаги, ГӀарани лицеялдаги йукӀун гьадин момент. Гъозда нилъеда росахъ конкретно лъала чан лъимер тӀаде бачӀуни, цоги кӀиго-лъабгосул гурунани батӀалъи йукӀунаро, гьедин гӀемер тӀаде рачӀун чагӀи ругӀун. Гъол школада батӀи районалъ рачӀун лъимал гурихъудалха. Нилъеда лъаларо, щу тӀаде вачӀине, щу вачӀинаре. Ва лъималазул количество кигӀан букӀинали, сентябралъул тӀубараб моцӀалъгицин рачӀун рукӀун интернатал лъимал. Нилъеда конкретно жакъа къоялъ ун бажарула я гьаб бакӀалда дида, я цониги гъоб школалъул руководителасда гъозда бажаруларо он, гьале гьаб къадар лъималазул букӀинил он. ГӀарани исана букӀана, кӀи-кӀи класс жаниб буги классалха, значит, А, Б ятанигиха. Оха, ва первый класс кӀиго вукӀана ГӀарани, второй класс цо гурони вичӀо, третий классги цо гурони вичӀо, четвёртый класс кӀиго вукӀана ГӀарани. Гьанчи пятый класс кидаго вукӀуна проблема, щайил унани, гьабсагӀат пятый класс лицеялда чан лъимер рукӀинели, гьабсагӀат ноль хъван букӀун нижеца. Щайил ун гъозул пятый класс гьечӀелъул, ГӀаранисаги, БакьайчӀисаги, Хунзахъаги, Дугьасаги, Гъвасаги, гьаб тӀалъиялсаги, батӀиякӀалс рачӀун лъимал лъугьани гурони, гъва классин лъунар щуал классалъул. Гьанчи, гьани ГӀарани пятый класс, аниги цохӀо гурони вукӀинчӀо. ГӀарани гьаб интернаталдаха. Гьанже нилъеда лъалар анкьил класс кӀиго вукӀана. ТӀадехлъудги гьукъубго зданиялда рукӀаниги, ГӀарани школалъул учительзазул букӀунаро уверенность, тӀадехлъудги гъоб кӀиго вукӀинил овра. БукӀунар уверенность. ТӀадехлъудги гъоб кӀиго бугони, гъозие сахӀталги цӀикӀкӀуна, гъозие нагрузкаги цӀикӀкӀунаха. Васа тӀаса лъимал нахъе анани, бокьа ракӀалъун батӀира унсхъул лъималги рукӀун гъва. Гъол нахъе анани, гъозул гъоб бакӀалдаги цого классги гъолго сахӀталги далъи гурони жо букӀунар. Щайил унани, исана кӀиго класс гӀурахалъ тӀаде росара, тӀадехлъу цо класс хутӀарахалъ нахъе ритӀули, учительзай гъой хӀалтӀуд росун вукӀунархудалха, гъвакӀал хӀалтӀуд росун вукӀуна, учительзай Исана классал цӀикӀкӀун вугони, сагӀтал цӀикӀкӀун вукӀун гъозухъ. ТӀаделъул класс дахьанани, гъозухъ сагӀталги. Жиб-жиб специалистазда по направлению тӀаса рикьарахъалда сагӀтал дахьилайищха? Дида бичӀчӀуларо ГӀарани школалда цӀалулел рукӀарал цӀалдохъаби, чӀахӀиял классал, нух бахун добехун бугеб лицеялда цӀализеги унел ругонани, ругел лъималазда рекъон ГӀарани гьоркьохъеб школалъул учительзабазе рес рекъон лицеялда хӀалтӀиги кьолеб бугонани, хӀалтӀи гьечӀого хутӀаразе харжил 75% рокъор гӀодорги рукӀун мухьдалги кьелилан абулеб бугонани, гьединго гьитӀинал классалъул цӀалдохъаби, жиде-жидер классалъул мугӀалимзабигун цадахъ, рекӀун автобусалдаго, 2 километралъул манзил гуронани гьечӀеб, БакьайчӀ гьоркьохъеб школадеги нахъеги рачунел ругонани, гьениб гьедигӀан гьочӀода чӀван, маргьаби ургъизе, гӀарзал гьаризе, дуре-гьанире хьвадаризе, нилъерго район къватӀиб рагӀичӀезда рагӀизабизеги, бихьичӀезда бихьизабизеги щиб мурад гӀадамасул букӀине кколебали. Гуро, гьалмагъзаби, нилъ регӀун руго. Аби буго, нилъ ругеб бакӀалдаса унеб бакӀ лъай лъикӀаб бугилан абураб. Нилъеда лъазе ккола, кир нилъ рачунелали, питна-хӀуралъги дагӀба-рагӀиялъгияли. Дуего хоно бежизелъун тӀубараб рукъалда цӀалъи, гьеб гӀемер чияс беццулеб жо гуро. ПатӀимат, гӀемер чиясда бичӀчӀуларо, гъози бичӀчӀизе бокьуларо жодорго хъатӀулеб жо гуреб. Жакъа щивав чияс йокьула бадибчӀвай гьазе жиндиего ричияй. Жакъа дида бичӀчӀуларо гьеб школалда хӀалтӀи ругел учительзазул, мисалалъе, гьезие жодойго хӀалтӀиги кьолеб батанани, цинги рачӀарал лъималазда рекъонха. Цинги дида бичӀчӀуларо жакъа биххун иневги школалда, тӀаса гъоркье стройкалдасан бокьараб жо кканани жаваб кьезе кколелъиги бичӀчӀулаго, дида бичӀчӀуларо щий эзие бокьун бугеб. Щай гьел цӀийи школа баялде дандечӀун вугеб? Щий гъозул унтулеб бакӀ бугеб? Нужеда борхун батилищ гъозул унтун толеб? Щий гъози гӀолеб бугеб, щий гӀоларого бугеб? Гъозул аслияб претензия. Аслияб ГӀарани школалъул учительзазеги руководителалсан байбихьун бокьун букӀана гъоб основной корпус сохранить гьайзе. Нилъеда лъалаха, нилъее бокьунилан он, закон букӀун, букӀунайищха? В рамках закона. Дова бакӀалда районалъул главасе бокьун, дие бокьун, ва бакӀалда вугев застройщикасе бокьунилан он, бокьараб жо хӀукуматалда гьабун бажарулароха. Ва бакӀалда жани гъоб корпус сохранить гьайзе, ва гьелда цадахъго букӀана нижехъе гьаниб бачӀара, гьале бакӀалда буго застройщикас бачӀара кагъат. Жинди освободить гьайила строительная площадка, строительная техникаги лъезе, и ункъо бакӀалда цо корпус гурхӀелха базив, цадахъ одновременно базив ва ункъо корпус. Общежитие. Ункъо корпусха. Общежитие, столовая, там, спортзал. Да. Гьеб ункъо корпус цадахъ базив гехалда, в рамках закона, жакъа гьаб корпусги бан, основной корпус байхьунчӀищха гъва уже базе. Гьагъаб корпусги бан, гьагъаб бакӀалса гьал гьанир рахъинайз рес букӀарани, гъол гъва тез регьулаан. Регьиланха. Даже цо эдингицин строительный площадкалда лъимер тез бегьулароха, гӀадан чиха. Но гьеб возможностьгицин букӀарани, гьеб возможностьгицин жакъа гьечӀоха. Щайилан онани тӀубараб объект сдавать гьайчӀогун, кинаб букӀаниги, гьаниса лъугӀараб, гьаниса дойхун рахъун, дос гьанихун рахъун гьайзе, в рамках закона это не положено. Не положено. Гьединлъидал тӀубараб строительная площадка, бакӀалда складирование гьайзеги, застройщикас абухъеги, кранал хӀалтӀизайзеги, каращин свободно хӀалтӀизе, цо биххулелъидал гъва буги, цо балелъидал гъва буги. Гьагъалгущин моментал дида ракӀалда кколев дова хӀалтӀулел ругел учительзаца совершенно жодорго рахъ гурони рассмотреть гьайчӀинилан. Ну, гъоз рассмотреть гьайчӀунаниги, нежеца бищун це тӀоцес къояс нахъе рассмотреть гьуна учителасулги лъимералъулги вопрос. Ругищ хӀалтӀи гьечӀого хутӀизе рес бугел учительзаби? Руго. ХӀалтӀи гьечӀун хутӀизе рес бугел учительзайги руго. Гъоркьис букӀара гӀадина нагрузка гьечӀун хутӀизеги рес буго. Дица щайил гьабсагӀат бицинчӀищха, количестволъухъ балагьун букӀунха гъоб. Ну, дида ракӀалда кколевха, гьадаб биххун уневги школаги гьагъаб территориялтӀаги бахиллъун гъой лъимал эл инсуц ритӀуй рукӀунатиларин, лъимал ритӀуй рукӀунатилин, значит, гьагъа жаниб буги образовательный деятельность балун батилайищха? Дица цо жо момент бицинчӀун гӀоларо, бакӀа школ дун хӀалтӀулей ахалда рачӀана цо гӀурусал эбелги, эменги ясги ячун. ГӀурусал. Гьагъал чагӀи, жал бегьилищил кодоккун документалго, жал бегьилищил дарсазда гӀодор рукӀинейилан ан гъоз. Бегьилин вал, щайин бегьуларинилан, изагӀан чинай хӀалтӀухъан вукӀана, заместитель командира гьани нилъер отрядалда вугев. Бегьилинил он гьагъал ана магӀарул мацӀалъул дарсидегицин. Дица учительзад он магӀарул мацӀалъул дарсидеги гӀаги, щайдайин алхвадийл вугилан. МагӀарул мацӀалъул дарсидегицин гӀодор чӀана гьагъал чагӀи. Ахиралда гьагъаз кьуна хӀалтӀул къо лъугӀарахъ документал, жал нужер школалда чӀойил ругилан. Мы остановились в вашей школе. Доз дида айчӀо щибни бихьизайил айчӀо, гьелтӀас хадур дица гъозда буги, нижер буги возможносталги, спортзалги, актовый залги, столоваяги, абги, добги, эбги бихьизе гьона. Начальный школа буго гъваги басрие, добги щитовое здание бугоха дозулги. Дица гъол кинабго бихьиз, столовая бихьиз рачун яхал жани ячӀунаго, дир цо дагь гьумер букӀана гъоб басрие бугелъиялдаха. Басриялан жани щварахъалъ нужедаго щвана, басриял ккол хӀал ине гьечӀо, бажарарщин жо гъва бугел руководстволъун, гьеб изагӀан лъимал жани хӀалтӀулел хӀалалъ условия создать гьавун вуго гъва жанигиха. Гьанже гъой жани рачӀун яхъ дица гъозе бицун йукӀана, басри вугинха гьаб здание, это щитовое здание под сносилан он, гъос он дида, мы сюда пришли не ради здания, а ради знания. Он гъоз дида. Гьеле гъояс, гьелтӀаса нахъе ана лъабго-ункъо сон, гъол перевод гьавуна Сочиялде, перевод гьавуна гъол. Сочиялда уйнкӀан гъояс цадахъ исан 11 йиго, Степанчикова Алинаил он. Гъол, гъояс нахъе свин ячӀан гъояс. Я школу закончу здесь илан. Жиго. Ани ячӀан нахъисун, ани азул жодорго ратиларищха жаничӀел гьудул-гьалмагъза гьалгущин санац ани рукӀарахалда, гьани лъугӀизолиуб исанелъ школаги, мис гьедил медалалъи заслужить гьавура, претендовать гьавулиго яс йиго. ЛъикӀа балалги щвана илъи экзаменада, жиги кинал экзаменал ханичӀлъудалха. Дие айзе йокьун букӀана гьелдалъун, дие айзе йокьун букӀана, не ради здания дети ходят в школу, а ради знания. Если гьел родительзац гьел лъимал ради знания ритӀун рукӀаратани гӀарани школалда, гӀадан течӀун учитель, всего лишь переходят в другое здание. Гурин жо доца лъимал ине ритӀиларин жо, дой бокьун бугин жалго руги-руги росулъ терин жо доца ил оли родительзай ратани, гьелдаги нилъер кинав вукӀани дабай. Жо дойго бокьархуй. Гьаб хӀукуматалда, Россиялда бокьара школалда лъимал ритӀиз ихтияр руго, жакъа къолда бокьара родительсул. Лъаларо батизеги бегьула дида лъалареб, бичӀчӀулареб, умумуздаги учительзабаздаги лъалеб, бичӀчӀулеб жо. Амма ПатӀимат ХӀамзатовалъ бицунелъухъ гӀенеккидал, дида бичӀчӀулеб буго гьеб суалалда сверухъ гьелъ киналниги баянал ракӀарун, кинабниги жо мухӀканго лъазабун, борца къотӀун, далилал кьучӀой росун бицунеб букӀин. Мисалалъе, ккеларин ун тегъул цӀалулин гъуб школдайилан. ТӀаде бахъулеб кирпич букӀа, цинги цогидаб плитаялъ рукӀа. Аллагьас хъван батугеги, гьеаде цо сагӀат лъимадуе ккани, жаваб лъица кьолеб? Мисалалъе, гӀаданалда яги гьев чиясда, яги гьел умумузда жодорго лъимадасул къисмат ас бищизеха. Тут кколищ гьединан гьезда кӀвелилан? Гьагъаб нижеца гъаданделъи собрание гьавули къоялъ къватӀи гьавули вукӀана, гъуб ракьги бухъун фундамент щула гьайзе гьавули картол кишича муарцо, ну, строительный, техника хӀалтӀизе. Техника хӀалтӀили вукӀана къватӀи, гьагъаб нижецин кӀалъазе квалквал вукӀана гъважаниха. Гьагъаб хӀалтӀизе гьагъаб биччараго, киналго чи гордухъехун ралагьана. Нижеца олиг нужее квалквал гьечӀищха гьагъалиха, жакъа гьагъадин техника гурихъ ани хӀалтӀизе юге. Ани цадахъ хӀалтӀизе югинха, ункъо здание цадахъ балагь, чанго батӀи техникаги, краналги, камазалги, хутӀанщинаги техника. ГьечӀил жо дой къварилъейилан гъоз. Бокьулари жо бичӀчӀизе бокьулеб жо. ГьечӀил жо дой къварилъейиланха. Ну, жакъа гьабсагӀаталда жани дур бетӀер унтулев вугищали, дуда гурун дида щиванха лъали дур. Дуца унтулечӀилги чӀезавулевгунани, эб къварилъечӀилги чӀезавулевгунани, дица щиванха мун вачун больницалдаги лъели, дица мун унтун вугиланги щиванха чӀезайили. Нике-нике дол хас кколха унтулеб. ГъвакӀалда коллективалда гъоздаги дир Кутакал дир гӀумру жани ар коллектив вуго эб. Дида жив-жив хӀалтӀухъансул уровень подготовки кутакал лъикӀун лъала, жив-жив специалистасул. Дида гьенир жанир ругищина плюсал, минусал, киналниги гьеб школалъул унтул-унтулай рахъал киналниги дида лъикӀун лъала. Дица гьеб школалъе дидасан зарал букӀунеб жо киданиги биччаларо, киданиги. Но жакъа къоялъ в рамках закона дир яги районалъул руководительсул, яги гъоб балеб тӀаде босарав застройщикасул гьечӀо ихтияр гьахъа бакӀалда жаниб лъималги тун стройка гьолев вукӀин. ГьитӀина стройка гурхӀелха гьолев, гъвакӀалда туалет гурхӀидалха балевги, ункъо зданиялъидалха балевги. Иго лъабго этажалъул. Лъабго этажалъул, да. Гъоб гъодин мекъа гьолеб букӀарани, гьаб гущин хъвадараб ракӀалда цониги чияс щайха олари, бегьул гьелги гьенир жани тезе, гьаб бакӀалда гьабги бай, гьеб лъугӀарго гьенир жани гьалги рахъине. Гьеб жо гьединаса олеб букӀарани дида ракӀалда кколаха, нилъ гьани щив гурчагӀи рухъ, киназулго руго жиндида тӀадда жаваб кьолеб киса-киб бакӀалда, нилъедаги тӀада жиндица жаваб кьолел чагӀи гьечӀищха? Дица гьаб бакӀалда гьола дида районалъул руководителас абур жо. В рамках закона дица жавабги кьезе ккола, дица требоватьги гьолеб жоха. 10 июналъ бачӀана распоряжение о сносе старых корпусов, 10 июналъ. Гьанир ячӀинги ячӀун, нижеца гьеб ознакомитьги гьона руководитель. Нижеца она ознакомитьги гьай жив-жив хӀалтӀухъан под роспись, гьебги босун, гьаб бакӀал рачӀинеги рачӀайилан он. Гьанчи гьелдаса хадуб 16 июналъ гьеб комиссияги гӀуцӀун рачӀара, гьелгузгун цадахъ гьеб обходги гьона, буги реальный, жакъа къоялъ буги реальная картинаги бихьизона, гьел гӀарзачагӀиги цадахъ киса-киего рачӀана жододаго бихьизе, хъвараб щив вукӀун буги, реальный картина кинав вукӀун бугели, бугищ нужер тӀокӀо суалил он, гьечӀин суалил жодориланги он, гъолги ана, гьагъакӀалда хес ячӀаргъо ясалъ она, тӀокӀаги цогиги суал по Аранинской школе букӀунеб бугунани, гьелъие кьезе жаваб жинда уже жиндирго хӀадурун бугила, жинда кинабниги жо бихьанилаха буги къагӀидалъ. Районалъ гьеб хӀалтӀи лъумуй куцги бихьанила тӀоцес къоялъ нахъе, гьабулевги хӀалтӀиги бихьанила, лъимал перевод гьолевги бакӀалги бихьанила, учительзул вопрос щун хутӀун бугелги бихьанила. Но жакъа дида кӀоларо айзе, кинавниги учитель гьеб бакӀалда обеспеченный вукӀинин хӀалтӀуцайилан. Щайил унани жакъа къоялъ дида лъалечӀо лъималазул къадар гьеб школалде уни. ФатӀимат, дур пикруялда жакъа гьадаб гӀуцӀиялда сверухъ, гьеб министерствоялъ ратананиги, цинги правительствоялда ратананиги, хъвараб кагътаца жавабги щун буго, министерствоялъ рагӀарчагӀаз проверкаги гьарун буго. Жакъаги бугищ гъозул унтулеб бакӀ, жодой гьадин, жодой додин? Цинги бихьулеб сонцеркъадги цоги гӀарза бачӀун букӀин. Щай гъол хъвадарил руги, щи гъози? Гъой родителалъ абунаха, жиндир букӀанила беспокойство гъол лъимералъулилан. Гъо беспокойствоги щай букӀарал дида бичӀчӀичӀо, гьале гьаб жакъа дица гьаб бакӀалда нужедаги бицуневги. Доб гъол 16 къоялъ гъол данде гьавурахалъ доб бакӀалдаги бицара. Къойилгоги бицара гурин, 5 апрелалъ ниж школалъул хӀалтӀухъайгунги родительзегунги дандчӀвайзе арахалъ, дица дир кӀалдисан бачӀана, жакъа нужеда бицанщина жо. Ниж 5 апрелалда щвезегӀан гъой инчӀо, гъол ознакомить распоряжение 6 марталъ гьавунаниги ниж дой инчӀо, щайгургун, дир гьагъаб жакъа гӀадина мухӀкана. БакьайчӀи школалда гьавгущинав витӀила, гьанихун гьавгущинав витӀилайилан авра мухӀкана бикьа-биххи букӀинчӀо. Дун йикӀана гьагъалъи нухал ралагьулел. Гьаб школалде ун, гъоб школалде ун, доб школалде ун. БитӀухъ бицанани, дидаго гьедин бикьи гьайз бажариялъ дун кутакал йохунги йикӀан ахиралдаха. Дида тӀоце ракӀалцин ккечӀо, дидирго вукӀунан пикру, кидай гьанчи рикьи-рихун, кидай алхимал ина, гьал учительзай кидай ина, гьагъадин хӀинкъар пикру вукӀунан дир, гьагъадинан гьагъаб рес щоялдаса, гьагъадинан цохӀо кӀиго рахъалъ гурун рикьичӀунха. Гьагъадин рес щоялъ дун кутакал йохунги йикӀан, дида нахъбуссун кинаб букӀаниги, эзул букӀунин элтӀа тӀакӀалъайилан ккезе кколаро мукӀарха, тӀакӀалъазе нух букӀинеги йукӀинчӀо ва кинав вукӀаниги. Но гъой родителалъ авунаха нижеда, жиндир тӀокӀа илда кинав вукӀаниги дагӀбаги гьечӀила, жиндир буги реальный картинаги бихьанила, гьеб жиндир инициатива вукӀанил гьеб письмо хъвайгилан. Но бокьар чиясда дие жакъа рес ккун буго, айзе вукьун буго, бокьар чияс жакъа хъвар гӀоларгъуб. Никец хъварщин жохъ жаваб кьес ккола. Никец хъвалиахалдагиха, хъвалиахалдаги. Абур жохъ кьес ккелищ? Абур жохъ кьес ккола. Никец гъоб кагъат хъвалиахалдаги, гъоб кагъат кьоли, жив-жив болъодухъан тӀаде ин ккола. Рекерун ун гъоб кагъатги гъой Путинихъе щвелалде, гъо Путинихъе кинав кагътал никец кьес кколеяни, ани киса-ки министерствоги, начальникалги, главайги, гъолгушин чагӀи рукӀинанищ ругара? Эмиралги, миралги. Жив-жив жохъул жаваб кьоли чагӀи руго, жив-жив дистанциялда, жив-жив болъодухъ. Гьединлъидал лъазе ккола гъозда, жодоца кьоли жо, тӀоци лъитӀехун обращаться гьес кколи. Гьале гьас жаваб кьечӀони гьав цосухъ ина. Гьаб бакӀалдаги дир мурад тӀувачӀони дайги тӀаде инайил гӀуржо. Гьединлъидал гъоясалъул пикру доба данделъалдаго бичӀчӀун букӀана гъоясалъул. Гьагъа бакӀалда нижеда бичӀчӀана, нижец бицуни жолъухъ гӀенеккиз бокьар чи дагь вукӀана. Гьагъаб родительзазулги, учительзазулги данчӀвай гьавурахъал. Но кӀалъали чи эни, цо щуго-анкьи вукӀана кӀалъали чиха. ТӀокӀедин гӀемер кӀалъали чи вукӀинчӀо. Но гьагъазул пикру вукӀана, бакӀачӀи школалде гьагъалги рачун, кутака гьалдасан бекӀетӀдири хайир буги гӀада. Гъобе, гъоб цо школалде гъолги рачун, кутака гъов директораси хайир буги гӀада. Гьеб кинав вукӀаниги гӀанта пикру буйхи, дица къойил олиги вуго, кинаб букӀаниги гьедина, лъиниги зарал гьайзейилан овра пикру, тӀоцес къокъс нахъе гьезиги гьечӀо, хӀалкӀун киналго хӀалтӀудеги трудоустроить гьайзе, хӀалкӀун лъималги безболезненно, жодорго учительгун цадахъ. Гьале бихьизайзе акт замера протяжённости маршрута нижеца гьале согласоватьги гьабуна инспектор Муртазалиев Муслимилгунги, жиб-жиб школалде гьагъал рачӀуни, лъимал рачӀуни сопровождать гьайзе руги чагӀазулгунги, гьениб буги нухги, маршрутги, кинабниги транспортги гьаб перевозкалда рукӀин руги, ункъабго школьный автобусги, кинабниги жо согласоватьги гьабун буго вплоть до этого. Бицунедухъ гӀенеккидал бичӀчӀулеб буго умумузул рахъалъан гӀарз хъварай МухӀаммадовалъ борхулеб суалги, гьелда школалда сверухъ гьабулеб толеб жо бицине тӀадкъараз бицинчӀого, лъугьунеб толеб жоялда хадуй гьей гъезе течӀелъиялъ хъвараб букӀин. Эхеца бачӀараб комиссиягун цадахъ щибаб бакӀалдеги щун, бугеб сурат-сипат цебе лъедал, гьелъ абуна жий мекъа ккун йигилан, жинда гьединан батилилан ккун букӀинчӀилан абун. ХутӀулел ругоха учительзабиги ва школалъул нухмалъулейги СалихӀат ПатахӀоваги. Кида школа лъугӀизейилан авулев вугев? Гьанчи школа лъугӀизейилан авулев вуго лъагӀалисан. ЛъагӀалисан. Эбги вуго эзул гӀемерисезул суал, эбги вуго, лъугӀиледайил лъагӀалисан эб школайилан. Гьагъаб школа байбихьиз ккола никӀого чанго моцӀалъ цебего. Байбихьиз ккола. РукӀине гьулгъва квалквалал. Лъица никӀо никер ани нужодал хала риидали лукӀуна лъабго моцӀ. Риидали лукӀуна лъабго моцӀ. Сентябралъ гӀазаб бан вугонани, гӀазукь хӀалтӀил гъолги рукӀунаро. Дида лъаларо гьеб по этому поводу застройщикас лъикӀун кьела эхил жавабха. Гьанчи эдинги додинги вопросал руйхъуда латил гъосги освободить гьайил жиндир территория строительная, жиндихъе кьел хӀалтӀи байбихьизилан кагътал гъосги рачӀун рукӀа районхул руководство. Гьал гӀагарал къоязда нижер гьариялда рекъон церехун рехсараб школалъул учительзабиги, хасго классалъул нухмалъулел, районалъул лъаякьелъул отделалъул нухмалъулей ПатӀимат ХӀамзатоваги гӀахьаллъун тӀобитӀана гьеб цебехун рехсараб суалалда сверухъ гара-чӀвари. Настолько вы озабочены и переживаете за свою работу, сентябрь дида бихьулев вуго, 50% гурони образование ахӀарах, нужерго букӀине, щиор хӀалтӀиги букӀине, щиорги букӀине, нуж ознакомить гьайзе жив-живав. Дир хӀалтӀи ракӀан вухабсат, нужер гьечӀо хабсат хӀалтӀи. Нужер отпускалда почти что. А дир хӀалтӀи лаб дида цебе буйщи, дица использоваха. Но однако, дие нужер ургъелги букӀинчӀани, пикруги букӀинчӀани, дица нуж ахӀиларонха. Я совершенно не обязана вести с вами работу. Совершенно. Это должен делать ваш руководитель. Дица сон, нужедул лъан вукӀине. Церекъа 12 часов битӀана, нуж гьаниб ахӀилан ора информация. Так, вот здесь вы в совете тоже есть, как вы понимаете? Добрый день. Все 11 классных руководителей пригласите завтра 11 часов отдел образования. Не забудьте и списки. А что, что-то неверно написано? Вы как понимаете это? Все 11 классов вашей школы же? Если это я сообщение отправляю только в вашу школу. А если все классные руководители 11 классов, дица гьаб сообщение битӀула дой директорзазул группалде. Нужеда щив мичӀулев ятани. Информация нужехъе щолечӀила, вы не владеете никакой информацией. Олиги бугехьудал, кигӀан дун занят йикӀани, дида ракӀалде ккана нуж ахӀилин гьанилан. Нилъеда хъван букӀине, школа руго муниципалитеталъул. Нилъерго школа. Бокьараб школа, цӀияги рагьула, басрияги къала, жани ремонтги гьола, акталги гьола, ветхийги рихьизола, под сносги рихьизола. Всё это, для этого у нас есть руководитель района. При этом, конечно, он обязан гьениб жани хӀалтӀулей хӀалтӀухъайги, гьениб жани цӀалулей лъималги, кикӀалдаги рукӀин кколи, метер къоялъ, гъол кикӀалъан гъозул хъизанал кванайзги кколи, и забота о вас тоже его прямая обязанность. При этом нижедаги эб кӀочон тун вугьинчӀо тӀоцесеб къоялъ нахъе. ТӀоцесеб къоялъ нахъе. Дида эб дирго гӀайилан ккечӀоха. Дида ккечӀо ракӀалде, если руководитель этой школы есть, я не посчитала нужным жив-жив нужги ахӀи нужеда эб бицин кколил он. Руководитель известность хьур гӀолилан ккана дида. ГӀезеги гӀола. Если руководитель известность хьун вугехалда, мне зачем нужны директора школ, если любая информация дица доводить гьайз кколев до учителя, мне зачем руководители школ нужны? И садов тоже. Я неправильно что-то говорю? Если я, бихьизолюг нужеда, тӀоцесеб къоялъ, 3 марта, гьона распоряжение об инвентаризации комиссии в связи с новой школой. 3 марта. 5 марта я пригласила себе руководителя этой школы Салихат Магомедовну. 5 марта. При этом же я пригласила сюда гъоцо школалъул руководительги. КӀиявго чиги гӀодов вукӀинон, дихъе Салихат Магомедовнахъги бачӀара, вот список, гьале, нужерго руководителя, киса-ки, где карандашом, где красным. Мы разобрали количество детей вашей школы, каждого, кто куда может пойти, кто где может остаться. На самом деле буги фактическое количество детей киножоги. Точно так же мы сделали, вот у нас список детей той школы, военно-спортивный лицей. Здесь тоже мы сделали вот так, каждого ученика мы разобрали, вот здесь сидели. После этого, почему я так всё подробно рассказываю? Нужеца информация, нужехъ щолечӀел айдал бицунев дицго. Просто мы взрослые люди и образованные люди, мы должны быть выше всего. Дуа къватӀиб бицун харбал нужее къварин кколаро. Нужее къварин ккол существенно, жакъа диц олюгуни, метер диц о рагӀехъ диц жаваб кьес ккол. Гьелеб жо хас ккола дида. Дида гури районхъул руководителясда, гьединго нужеда жив-живасдаги, кина хӀалтӀуд рукӀаниги. Дальше гьеб решениеги гьабун, цадахъ кӀиявго директорги дунги тӀаде рахана районхъул главасухъе. Масуд Гаджиевичас ос къваридаб рукӀун буги положение кинабго гьадинан бицана. Каждого ребёнка разобрали, каждого. Значит, при этом поставили известность Салихат Магомедовну, чтобы она поставила известность вас всех, буги положениялда, что школа цӀи гьайзе изну щун бугехи, гьеб гьайзехъинги бугехи, что школа под снос. ГьетӀас хадуб, если гьеб бакӀалда тӀаде дополнительно школалъул здание биххизулел оржо айзе, какая была необходимость? Какая была необходимость? Если мы говорим, что детей распределяем две школы, там что, непонятно, что школу будут разрушать? Вообще, я хочу в первую очередь вам сказать, чтобы вы не связывали эту работу, значит, подрядчика и начальника отдела образования. Я отвечаю за образование района. КикӀал букӀаниги, я отвечаю за образование, и при этом дун гьаб бакӀал гӀодой кӀвенгелс нахъе, я всегда буду на стороне детей. На стороне детей. Что я сделала и в этот раз тоже. Значит, дун озадачить тун районлъул главас 3 числа гьеб хъварахъал, гьанчи ал лъимал рачине, кидаялъ рачине, мун айла росдал, районалъул гьанив скӀоруги школади, кина, чан цӀалдохъан жанив вачун бажолевги, какие возможности у школы есть, халагьил дуцело. Дун, естественно, ана батӀи-батӀи школазде. Дица халана бугеб положение, кихун. Гьеничукь, естественно, полный классал жай рачун бажолеб гьечӀо. ЦӀада гьеб гьечӀо. Возможно, жодорго росулъ лъимал къватӀир ритӀичӀун рукӀине школа бамахъинан, кӀвела гъозда жодорго гъас рачӀуни ункъо-щугой, анцӀой чи жанив вачинеха, но не целые классы. Цониги ал гьедин возможностьги батичӀого, я для себя выбрала ущерб для батлайчинских детей и учителей. Выбрала путь, единственный путь, который вместе с учителями, что я могу и учителей трудоустроить, и классы сохранить, и при этом нужер лъималазе комфортно площадкаха, без кино-аниги, цо хӀинкъи гьечӀеха, площадка, значит, спортивное поле, воркаут площадка там есть, там есть актовый зал, там есть спортивный клуб, и при этом сохранить безопасность детей. Нужеда щий гьагъа бакӀалсан бекьедерил школа хиниги, учительзабазениги, образование хиниги, плюс районлъул главасниги, щий плюс гьеб жосан щолел кколев гьединиги, мы вам дадим каждому высказаться тоже. Значит, при этом я ущемляю детей. Дугьакъал основной корпусал бакӀайчӀи руги кабинетал, жани кабинетная система гъузул хозяйскесхъи мугу. Щай он щугу класс анисан гъой жани ячарах, возможности не будет у нас ой нахъи лъимал по кабинетам хисхисизайзе. Кинасоб аниги, моя была главная задача, тӀанчӀиги къурушги гӀадин, ГӀарани школхул начальная школа, ГӀарани школхул кӀалтӀасан рекӀиниги рекӀун, гьадаб дворалда жаниги ун, как положено, чтобы вы занимались там, и дальше нужерго дополнительные какие-то есть, клубалда гьолеб букӀунятанги, спортзалда букӀунятан, площадкалда букӀуниги, занимайтесь своими делами. Значит, гьелдас хадуб риккана дой. Гьеб бакӀал гӀодой кӀвентан Айзайги Салихат Магомедовнаги. Ниж риккана лицеялде. Лицеялда буго положениеги халагьана дица, буго положение халагьана лицеялдаги, лицеялдаги классал жани рачине возможность бугоха. Увы, бищун нужеда захӀмалъун буги, главас абунила ва киналго росуларин гъой жанин. А что вы? А чему вы удивляетесь? Конечно, росулар киналго. Бицунев щаяли. Гъоб цо школги, кӀиябго школги цохун, цо школа гьолев гьагъакӀал. ГьечӀи? ГьечӀи цо школа гьолев. Одна школа. И там, которые учителя, и здесь, которые учителя, трудоустроить надо. И что вы думаете? Там возраст учитывать айлари, там перспектива учитывать айлари. ГьагъакӀал бугин нужер результатиш учитывать айлари. Там компетентностиш учитывать айлари. Гьол, конечно. А чему вы удивляетесь? Конкурс гьаб бакӀалда дуниги ахӀги гьайзеула, бокьар нуж ругеалги гьайзеула, гьаб бакӀалда телевидениеги алги гьайзеула. На это имеют право. ГӀенеккана ГӀарани гьоркьохъеб школалъул учительзабаз бицунелъухъ, гьез рорхулел суалазухъ, рахӀат кквезарулел рахъазухъ. БичӀчӀана гӀемерисезда гьезда школалъул нухмалъулелъ районалъул бетӀерас ва лъай-кьелъул отделалъул нухмалъулелъ лъазабийилан, дандрайилан абурал суалал гьезда рагӀун гьечӀолъи ва бицун гьечӀолъи, гьеб бакӀалда гӀемерго хадур гъоларел хӀаял унел рукӀин. Гьеб гьедин гьечӀилан ракӀалде ккаразе нугӀлъи гьабизе гъоркьехун кьолеб буго цо-цо мугӀалимзабаз бицунебги. Что вот эти интернатовские дети вот из Харахи, пускай остаются в Харахи, это ваши слова были, да? Да, я сказала, да. Ну, если они в Харахи остаются, балахьунеси Балахьуни остаются, там из Гуниба в Гунибе остаются, где же у меня 10-й класс наберётся? Тем более многие уходят с 11-го класса. И мне лично... У тебя класс не сохранится, ты же математик. У меня класс нет. А класс, сколько математика? Да? У вас кӀиго класс букӀина, цо класс букӀина. Уроки остаются, что ли? Ну, я говорю, вот мне, например... Вот старайся, Айша, сейчас старайся, чтобы сохранить и чтобы дети приходили. А там есть место для них? Есть, есть. Интернаталъ. Как интернате, место тоже есть. Сейчас старайся, чтобы все приходили туда. Я же говорю, мои родители говорят, если наши учителя идут в эту школу, они все идут в эту школу. Если нет, они туда не идут. Вот такой вопрос. Я, например, у меня в классе провела родительское собрание, дица бичӀчӀизун гъозда. Я тебе объяснила. Дица бичӀчӀизун гъозда, гьугъдуй унге, последний год, четвёртый класс. Давайте вместе все дружно пойдём. Они согласились, у нас никаких проблем не было. Почему это всё делать, я не знаю. Восьмой класс, например, если вы, учителя, туда идёте, мы тоже пойдём. Гьаб Россиялда, не то что Хунзахъ районалда, Россиялда бокьараб школа лъимер ритӀизе ихтияр уна уже родителям. У них есть такое право. Мы не можем их остановить. Но так как идёт строительство школы, мы даём вам право, возможность, то есть даже не право, возможность учиться там и учиться здесь. Нижеда бичӀчӀан кинабго букӀинеги, гьедин бокьунги букӀан нижер, баркалла, Аллагь разилъаги, нижер навстречуги ячӀун, нижги гьани ахӀун, ахӀичӀогонги кӀолан дуда бокьараб гьай нужер гуйлаги он тезеги, баркалла, Аллагь разилъаги, ниж рази руго, дир ккола гьаб хабаралдаса хадуб киналгоги цӀакъ рохелилан. Нужецаги айха нужер мнение. Дуца ниж гьани ахӀи цӀакъ лъикӀ хӀалтӀилъуна. Ниж гурачӀ рахъинаро. КъватӀибе бицун жудада дир гӀемер жо лъалар, дада ниги рагӀара жоялда, чи рестиса гьечӀо хутӀуларо. Цингиги ани ахӀизе ахӀун, вроде бы сегодня всё понятно. Гьел хватӀул хабар. Надеемся уже на лучшее. ГӀемер руго нижеца гӀайчӀижалги, ГьатӀима. Алёнч, и вообще хӀажатжалго хватӀул хабар. Мне главное, чтобы вы поняли, главное, чтобы в сентябрях вы могли заходить в классы, работать с детьми. Всё. Баркалла. Вот что для меня главное. Гьаб цебехун бицаралъ гӀенеккидал, хӀурматиял телевизор балагьулел, бичӀчӀулеб буго, чи рикӀкӀун дуниялалда унти букӀин, амма сахлъи цо гуронани гьечӀолъи. Гьединлъидал дида ракӀалде ккола, сахлъиго гӀадинан инсанас, цо бугеб инсанасул яхӀги, намусги, махӀги цӀунун, сабруги гьабун, ракӀхъублъиги дубегӀан тун, чияр ракӀалъ рукъулел, гьезул хӀалтӀуе квалквалал гьарулел рукӀинчӀого, щив чи вукӀананиги дуда тӀад вугев хӀаким Каримас малъарабги гьабун, гьесухъги гӀенеккун, кинабниги иш маслихӀаталде бачейилан абун. Гурого, питнаялъ вас гьавуларелъи киназдаго бичӀчӀизе ккола. Гьаб бакӀалда кинаб букӀаниги дагӀбадизе, бичӀчӀункӀутӀи букӀине кинаб букӀаниги рес гьечӀо. Щивав чияс хӀаракат бахъизе ккола жиндидаго гӀайиб бачӀунаредухъ хӀалтӀи гӀуцӀизе. Гьединлъидал жиндир ихтиярал тӀад ругез цӀунунилан абун, гьезда гӀайиб гьабизе бакӀги гьечӀо. Лъаларо, дун мекъав ватизеги бегьула, бокьилан нужерго пикру лъазе. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб «Критикаялъул цӀал» абураб передача. Бокьилан нуж гьеб критикаялъул цӀалакье ккезе чӀечӀого рукӀине. Гьелъул магӀна кколаро ниж бадибчӀвай гьабизего рес гьечӀел хӀурулгӀинзаби ругин, нуж кинанги квеш, хашго хӀалтӀулел гӀадамал ругилан абураб. Дида бичӀчӀулеб бакӀалдаса гӀебеде критика гьабулев чи ккола цӀаларабги бицарабги бичӀчӀулев, бичӀчӀизеги, цӀалдолезеги, балагьаразеги кумек гьабулев чийилан абун. Нижер хӀалтӀул мурад буго битӀарасда битӀарабги, тӀекъалда тӀекъабиланги аби. ХутӀараб хӀалтӀи гьабизе тӀадаб буго районалъул жанисел ишазул отделалъ ва прокуратураялда. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял телевизор балагьулел.